Andani kaisa sini edisi village dem edisi village oja o tin kaisa sini taku kaisa chugya ini donai de borma bo bhigo kuru busa mang thab no tui tong jawo tini dem hambai maro sini sano tamni ge bo bono kuri borono ini tin kaisa la salamni bai man bagoi bono bele bele hambai itai tamni ge sung tini amhai kethalai ma tongo sini bugagani hamjang mesin tui ini bon o white table tai anti patni jawari sangna belege hambai bon tini kam kasani subai ga nok tangi ga ha bele matan ga ombai sung mono belege hambai ma do sini wari sangbo kai sung tei bobishoto bhai kuijong sung subale khai sung belege hambai manai kai ang sini tip hasene takote sung kuijong no kukra khon je por tongmani subake belege hamnai asu saino